isekkilen jar-asen, jar taɛrabt d trumit, u ad ssnen tiɣawsiwin-aya. I tiɣawsiwin-aya d lxedmet tameqqrant ad tili di mkul amkan, mkul amkan izelli di-s wemdan ad yaf tamaziɣt teḥjem, terqem di teblakin. Lxedmet-aya ssilint-d imnayen n tmussni. Sen imnayen ad ilin id-neɣ tikkelt-aya, netta d lustad Farid Rabia, d lustad Ben Ɛebderreḥman Muḥemmed Zakariya. Tiɣawsiwin-aya ad tent-tafem id-n inijiwen. Azul fell-ak, Mass Farid Rabia. Azul, sslam Rebbi d nnbi fell-awen, tanemmirt i tinnubga. Tanemmirt. Azul fell-ak, Zakariya. Azul fell-awen, tanemmirt mi ɣ-d-tessawlem, tanemmirt mi ɣ-d-tesnubgem. Taɣawsa tceɣɣeb-aneɣ, telha, teḥla aṭas, aṭas. Ayɣer? Ad naf tumast-nneɣ. Tumast-nneɣ ad tt-naf id-n isekkilen n tmaziɣt, ad tt-naf id-n tutlayt n tmaziɣt, ad tt-naf deg inurar n yal ass, mkul ass, anda i iruḥ wemdan ad yaf tamaziɣt teḥjem, terqem di teblakin. Uf waydin ad nebdu f Mass Farid Rabia, simi yella netta d imḍebber n usiweḍ deg useqqamu n lwilayt n Tizi Wezzu, u lkalafa-nnes netta ad issekcem tamaziɣt ɣer inurar n tmuzɣa d leqdic d ameqqran. Ini-aneɣ-d f tɣawsa-ya, Mass Farid. Tanemmirt. Azul, tẓallit f Nnbi Muḥemmed. صلى الله عليه وسلم. Ad isebbet Rebbi, ncallah, awal-nneɣ ɣef wayen ay yilin di lfayda n tmetti tmaziɣt s umata. Uqbel yal timenna, d lwaǧeb fell-i ad nesṭerḥem ama ɣef imeɣrasen n tlelli, ama ɣef iseflan i yeɣlin ɣef tmaziɣt, di Bennay Waɛli, Saɛid Ubuẓar, taliḍ-d akken arma d ineggura kan, ad ten-irḥem Rebbi, Dda Ɛebdellah Ḥaman akk Muḥend Akli Ḥeddadu, melmi kan. Tajmilt i yal yiwen ixeddmen ɣef tmaziɣt, ama d imyura, ama d imnuda, ama d iselmaden akked tselmadin n tmaziɣt, ama kra n win i d-yefkan afud n lemɛawna akken tamaziɣt ad teǧǧuǧeg. Di tazwara, tamaziɣt deg useqqamu, deg wayen akka ara d-fkeɣ akkagi tura, d asebgen ara d-sbegneɣ belli tamaziɣt deg useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu d tamsalt yellan deg wawal ar wannar, d tamsalt yellan di tilawt. Ɣef wayagi, cwiṭ kan akka d amezruy, kan akka lukan ad nuɣal cwiya ɣer deffir, di 18 di yunbir 2013, yennejmaɛ useqqamu aɣerfan s tselwit n Mass Harun, imiren i yellan d aselway, anida yettwaḍleb s wudem unṣib akken tamaziɣt ad tili d tunṣibt di tmurt n Lezzayer, mbeɛd imi tella d taɣelnawt. Di meɣres n yilindi 2018, xemmen daɣen yiwet n teɣtest, une délibération, anida aseqqamu aɣerfan yexdem une délibération anida ara kelfen d tasmilt ara d-ilhun d usmuzzeɣ n twennaḍt akked asexdem n tmaziɣt di tedbelt. C'est-à-dire l'utilisation de tamaziɣt dans l'administration et la socialisation n tmaziɣt. Ɣef wayagi, ttukelfeɣ nekkini en tant que chargé à la communication, donc ttwakelfeɣ s wannect-agi, s leqdic-agi. Nebda leqdic, walakin mi nebda leqdic, di tazwara, uqbel akk ad bduɣ akk lxedma d unaytu, donc xedmeɣ sorte d'un laboratoire de conseillers. D wigad i ttcawareɣ di yal tamsalt i xedmeɣ, muqleɣ-d sin, tlata di yal tamsalt, zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan imusnawen n tutlayt, illa Mass, wigad yettwassnen deg umawal di la néologie, ɣef wayen yeɛnan le lexique d unaytu, donc llan imusnawen ama d Saɛid Cemmax, ama d Mass Remḍan Ɛacur, d Mass Cixi si tesdawit n Bgayet. Llan iselmaden daɣen n tmaziɣt, d Mass Saḥli, d Mass Yazid, Ccix Yazid, imusnawen n tsuqilt yella Mass Ḥeddad, Massa Belɛerbi, imḍebber n l'ONDA, Mass Yeḥyaten, daɣen ttcawareɣ ɣef temsalt yeɛnan l'ONDA, les droits d'auteur, et tout. Llan imeɣnasen daɣen, ttcawareɣ-ten s wudem n timmuɣnest, ama d Mass Ḥamid Ubaɣa, d Mass Muḥisad. Llan imyura, gar-asen Mass Zakariya, tan ass-agi neddukel di tedwilt-agi-ni, d Mass Smaɛil Ɛebdenbi. D win d Mass Ɛumer Mufeq yellan di teywalt, akk ayen yeɛnan tiẓrigin d winat, yella Mass Skendrawi i ixeddmen ayen yeɛnan tout ce qui est édition d winat. Donc, wigad-agi yakk, c'est un ensemble, c'est un laboratoire, anida yal tamsalt a xedmeɣ, ama d tasuqilt, ama kra n ṛṛay neɣ acu, ttcawaṛaten. Ihi, xedmeɣ yiwen wahil deg useggas, anida i nexdem di tilawt, ama d ayen yeɛnan asexdem n tmaziɣt di tedbelt, ama d ayen yeɛnan la socialisation n tmaziɣt, yeɛni asexdem n tmaziɣt di tmetti s umata. Lukan ad zwireɣ deg uḥric amenzu, asexdem di tedbelt. Ad d-uɣaleɣ ɣer-k, ad d-uɣaleɣ ɣer-k ɣer iḥricen, yiwen, yiwen. Mass Zakariya, ad rniɣ ad ṣuffeɣ issek di tedwilt-nnek, Tafat n usirem. Mass Zakariya, yeɛni, netta tala. Ittayem-d ssis Mass Farid bac ad yessegder lxedmet-nnes, u tala n imussnawen, imerzawen, iqeddacen, iselmaden. Ayɣer? Xaṭerc neẓra belli ass-a, Mass Zakariya ides ad yili kter n xemsa n imawalen, yeɛni xemsa n iḍrisen d zzmamat, amawal, dictionnaire. U amawal, yeɛni spécialisé, mačči gal tutlayt kull. Yeṭṭef si teɣmas ɣer uɛeddis, ɣer uɛebbuḍ d wadan, ɣer d iɣessan, yeɛni c'est plus scientifique. Yeɛni tamussni tuli. Tuli, u s lexṣuṣ di lweqt mni aṭas n yudan deg sseɛraqen tikli, qqaren tamaziɣt ur tneǧǧam ara bac ad telḥu. Ass-a newwi-d wa ad yuɛan fell-asen, netta d Mass Zakariya, ɣur-k awal, umbeɛd ad nuɣal ɣer lxedmet-nnek. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Bɣiɣ kan ad d-ḥyuɣ kan awal n Mass Farid Rabia, ad nuɣal kan s awal-agi n la socialisation. Tura awal-agi ma d-ini société. Di tmaziɣt neqqar-d timetti. Awal-agi yewwi-t-id Dda Lmulud si tergit. Timetti, ufiɣ Smaɛil Ɛebdenbi yiwwas yenna-yi-d, ma d-ini social, ma ur d-qqareḍ ara amettan. Amettan ad yuɣal ar win yemmuten. Tamettant. Ad d-tiniḍ anmetti. Iṣeḥḥa wawal-agi. Anmetti. Anmetti. Socialisation. Ah, social. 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 Ma d-tiniḍ le socialisme d ayen nniḍen. Socialisme-agi, isemma-yas Dda Lmulud tanemla. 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 Le socialiste anemlay. Ad nuɣal s awal-agi n socialisation. Socialiser, yeɛni, s taɛrabt ad d-tiniḍ إضفاء الطابع الاجتماعي. Ulac s taɛrabt amek ad tt-id-tiniḍ, yeggi wawal. Nufa tawlif. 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 إضفاء الطابع الاجتماعي. Nekkni neqqar tawlif. Tawlif. Ih. Tawlif-agi. من الألفة. Ad d-tiniḍ, ad d-ddmeḍ aẓar-nni. Am di dderja ɣer-neɣ iwalef. Mwalfa xir n talfa. Mwalfa ula talfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Timetti-agi, ansi d-yekka uẓar-is, ma akked ta. Ta. Kečč ad d-ddmeḍ aẓar-nni, acu ad s-ternuḍ? Ad s-ternuḍ ssa. Ssa-nni, ad s-tiniḍ smetti, yeɛni err-itt di tmettit. Socialiser. Mbeɛd la socialisation d asmetti. Ma ad d-tiniḍ asmetti n tmaziɣt di tedbelt, la socialisation de tamaziɣt dans l'administration. Akkagi. Tura, nekkin ad d-uɣaleɣ kan, netta, Mass Farid yewwi-d awal ɣef widak-nni i ixedmen di la néologie. Nekk uqbel la néologie, tella yiwet n lḥaǧa i tt-izwaren, d acu, amek armi newweḍ ɣer la néologie? Lukan ur nefris ara taqbaylit-agi neɣ tamaziɣt. Zwaren-aɣ widak i d-yesnulfan imawalen. Llan, nekni ma nwali widak i d-yesnulfan imawalen akked yisegzawalen, mačči kif kif, amawal meẓẓi, asegzawal meqqer. Ad nuɣal alma d 1844. 1844, yella yiwen qqaren-as Michel Devanture de Paradis. Wagi yexdem-d grammaire, dictionnaire berbère. Ixdem-it gar snat tutlayin. Yesdukkel-itent deg yiwen. Ixdem tacelḥit n Lmerruk akked teqbaylit-nneɣ. Iḍfer-it yiwen umawal yeffeɣ-d deg yiwen useggas yid-s, 1844, tutlayt n Bgayet, tameslayt n Bgayet, ixdem-it Charles Brosselard. Mbeɛd mseḍfaren, akken i mseḍfaren, mbeɛd yeffeɣ-d Hugues, Hugues-agi ixdem ɣef tcawit, ixdem taqbaylit, yesdukkel deg-s tameslayt akk, yesdukkel tameslayt deg-s taɛrabt, taqbaylit, tacawit. Zakariya, amek yella lḥal? les études anthropologiques. Amek yella lḥal. Neẓri-tent, xaṭer nettutlay de point de vue académique. Nutni llan zewren listiɛmar bac ad ssijden tikli di tmurt-nneɣ. Nutni ur d-wwin ara. U nutni mačči tarwa n tmurt. Tura nexs, u nebɣa Zakariya, aglulen di Dzayer, Zakariya Aneṣli, d mmi-s n Leqbayel, d mmi-s Imaziɣen, netta ad irzu, nutlay-aneɣ f tura. Les études-in ad qqiment historique et référence. Ada, mačči imi historique et référence, c'est des références. Bṣeḥ sɛant azal-nsen. Ma ad nehḍer ɣef Jean-Marie Daly. Jean-Marie Daly. Afan akk, ad nekkes akk imezwura-nni. Jean-Marie Daly, le dictionnaire n Iksa, ixdem-it scientifiquement. Ixdem-it s uẓar, ẓran d acu d tamaziɣt, timeslayin n tmaziɣt s uẓar i bennunt. Am les langues sémitiques, am taɛrabt akked tɛebrit akked laramya akked tidak-nni. D aẓar. Aẓar itekk-d seg-s wawalen nniḍen. Les dérivés, qqaren-asen s tmaziɣt isuddimen. Netta ixdem-it akkenni. Tura seg-s i neddem-d seg-sen. Tura nekkni ad nehḍer ɣef wayen i yellan tura. Aywa. Tura, ma ad nemmeslay tura, d ṣṣeḥ tameslayt-nni taqdimt tella. Heddren-tt medden di tuddar, di ṣṣeḥra, ɣur Icawiyen, Itergiyen, di Merruk, qqaren-tt, heddren-tt akk. Ṣṣeḥ ma bɣun ad d-inin, amek ad d-iniɣ lidara, ur ẓrin ara. Ad tt-id-inin s taɛrabt. Idara. Neɣ ad tt-id-inin s trumit, administration. Dda Lmulud, iwwi-d amawal-nni, amawal n Dda Lmulud d wagi, atah d wagi. Deg umawal n Dda Lmulud, isemma-yas tadbelt. Hata. Isemma-yas tadbelt. Tadbelt-agi, yewwi-t-id seg uẓar da akked ba akked la. Ma d-issudem-d seg-s aṭas n wawalen. Ma tebɣiḍ, illa. Ad d-tiniḍ dbel, administrer. Adara. Isem n tigawt, le nom d'action. Qqaren-as adbal. Mačči d tadbelt. Tadbelt, l'institution, d asudu-nni. L'institution. Yella daɣen, ad ddmeɣ seg-s l'adjectif-nni adeblan, administratif. Anedbal, administrateur. Tadbelt, administration. Ma d-yella. Ma as-iniɣ i wabaḍ, ad ixdem ccɣel-nni. Yeɛni, bac kan ad tedbel, ad idbel ccɣel-nni, as-iniɣ sdebel. Sdebel. Sdebel-iyi. Faire administrer. Asedbel, c'est le fait de faire administrer. Umbeɛd yella daɣen yettwadbel. Yettwadbel, c'est être administré. Umbeɛd yettwadbel, c'est le fait d'être administré. Wa yesɛi deg-s amawal, yeɛni. Wagi, nekkini wagi xedmeɣ amezwaru, s lexṣuṣ n d wagi xedmeɣ nekkini. Aywa. D wagi d amawal azerfan. Tura ma d-nenna amawal azerfan, ad d-nenna akked izerfan, akked la justice, taɣdemt, xaṭi. Taɣdemt-agi s yiman-is, s yiman-is nettat d tadbelt. Akka, tadbelt, nettat s yiman-is tadbelt txeddem-d akk deg-s kullec. Yeɛni, imi azref, lqanun, iḥuza yakk tisuda n tegdudayin. Les institutions de la République. Yettḥaz-itent akk lqanun s wacu? S uɣmis unṣib, s le journal officiel. Dɣa mi d-nedder le journal officiel, nekkini amawal-agi xedmeɣ s uɣmis unṣib. Meɛna uɣaleɣ s amawal n Dda Lmulud. Ddmeɣ-d seg-s. Dda Lmulud deg umawal n tmaziɣt tatrart, ur d-yuddir ara awalen ussnanen, yeɛni les mots scientifiques. Ayen i d-yudder aṭas, d ayen i yellan di tasekla, la littérature, akked l'administration, tadbelt. Dɣa nekk ddmeɣ-d, ufiɣ ɣur-s ayen i ttnadiɣ. Ɣas lukan ad truḥeḍ ɣer Merruk, yella yiwen i yezwaren. Yezwar-iyi yiwen, qqaren-as Ḥmed Adɣirni. Asmi ɣriɣ amawal-nni-ines, ufiɣ ayen i yellan deg-s akk yewwi-t-id sɣur Dda Lmulud. Netta yewwi-t-id sɣur Dda Lmulud. Ayɣer ur ten-nettawi ara? Yeɛni nekk ara yawin sɣur Dda Lmulud, mačči netta i yezwaren. Ɣas yezwar-iyi, acḥal i 96. Ad d-uɣaleɣ ɣer-k, kul tikkelt ad nutlay f umawal. Tura mazal. Mazal. Tura ɣer Mass Farid. Mass Farid, nniɣ-as i Zakariya belli cekk Sɛid aṭas n udmawen i yellan tesseqsay dhen, am Saɛid Cemmax, professeur, u ɣer-k taliwin, u ɣer-k iɣran d iɣeẓran, tettayem-d sisen am sɣur Zakariya. Tura lxedmet yeɛni tban, zik nella negged, nettsetḥi, ur neẓri ara agerruj a yellan ɣur-neɣ. Amek Farid yesɛedday ussan men yal ass deg useqqamu, d iɛekkumen ag ttaf Farid, u mamek treẓmed akrus-nni-agi n tmaziɣt di rad yeɛreḍ fell-ak lḥal. Tanemmirt. Uqbel ad d-rreɣ annect-agi, ayen akka d-yenna Mass Zakariya, xaṭer imawalen-agi-ni, même nekkini d ayen ttmagareɣ yal ass, d tagi d lxedma-w, donc yella amawal azerfan-agi, ifayed-iyi aṭas, yella amawal n Dda Lmulud, yella ama d amawal atrar, win yexdem daɣen Muḥend Akli Ḥeddadu, ṛṛeḥma Ṛebbi, melmi kan i d-yeffeɣ. Yella daɣen amawal yellan s wudem n l'internet, Medɣis, yiwen n Libya. Mebla ma nettu imawalen yellan di l'IRCAM, i d-yettsuffuɣen di l'IRCAM. Annect-agi yakk yettɛawan ɣef wayen yeɛnan asexdem, wagini, yeɛni amek ara nessexdem tasuqilt. Imi tasuqilt daɣen ilaq ad teẓreḍ wigad yellan txeṣṣen deg wannect-agi-ni, deg win n tsuqilt, axaṭer ur yeshil ara. Nekkni leqdic-nneɣ i nexdem, ad zwireɣ di leqdic adagin, zdaxel n uxxam, axaṭer qqaren-ak win yebɣan ad tseggem, iseggem qbel iman-is. Axxam-is. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, imala, sur le plan, dans le fond, yettsemma akk lxedma i nxeddem dinna di l'APW n Tizi Uzzu, f ayen yeɛnan tamaziɣt, d ayen nxeddem en collaboration avec le DLCA, yeɛni le département n tmaziɣt n tesdawit Mulud Mɛemmri. Donc nebda di tazwara yakk nebda ɣef wayen yeɛnan les délibérations s tmaziɣt. Donc nezmer ad d-nini tout ce qui est ayen yeɛnan les délibérations, zemreɣ ad wen-d-sekneɣ dagini la première délibération i d-yeffɣen akk imir-nni s tmaziɣt, d tagi, voilà, avec s tmaziɣt i tura. Donc c'est la première institution au niveau nord-africain anida la délibération tettwaxdam s tmaziɣt akken ma nella, y compris le cachet du président, Mass Yusef Awcic, aselway n useqqamu, y compris le cachet-ines s tmaziɣt. Donc, en dehors de tout ça, la documentation interne de l'APW, kullec, ama d l'entête-nsent, ama d akk ayen yeɛnan la documentation akk concernant ayen yettwasxedmen akk, même d le courrier zdaxel n NATO, donc l'entête mesqan nexdem-it s tmaziɣt. Donc simmal aql-aɣ ad nekcem d wayen nniḍen, les rapports des commissions de NATO. L'allocution et l'allocution d'ouverture, par exemple, du président d'APW, daɣen s tmaziɣt. Le règlement intérieur daɣen nexdem-it ar tmaziɣt, mebla ma nettu daɣen nexdem asmuzzeɣ usutel, yeɛni le siège useqqamu, asutel useqqamu. Donc akk les bureaux d winat, dans chaque bureau, le président de la commission ad tafeḍ isem-is s tmaziɣt, ɣef tewwurt ad tafeḍ, am akkagini, ad tafeḍ une plaque, anida, par exemple, dagini, tasmilt n temsal timettiyin, tidelsanin, n tesreḍt, akk d lewqaf, d waddalen n yilmeẓyen. Tagini, c'est la commission des affaires sociales, et tout. Donc annect-agi yakk, mebla ma nniɣ-d tagini ayen yeɛnan timenna, yeɛni l'allocution d'ouverture de la session s tmaziɣt. Daɣen axxam, bien sûr, useqqamu aɣerfan yura, zdaxel ma tkecmeḍ ar zdaxel useqqamu aɣerfan, kullec est amazighisé. Il n'y a pas une plaque quelconque, y compris l'extincteur, qui est un truc d lbaɛid i d-nuɣ, ainsi de suite. Voilà, usexsi d allalen usexsi n tmes. Donc, annect-agi yakk, Mass Farid, ad d-uɣaleɣ ɣer asmuzzeɣ, bac ad yili ɣer-neɣ tikelt ad nutlay f tɣawsa, asmuzzeɣ. Zakariya, tura ad nɛedda ɣer umawal wayeḍ, wissen, tesɛeddiḍ win n izerfan, xtir-aneɣ-d wayeḍ, wa izerfan iɛedda, fkan-aɣ-d wis sin, uqbel ad utlayen-aɣ fell-as. Non, bac ad neṭṭef tikli-nneɣ. Wis sin. Uqbel ad d-xtireɣ yiwen, zgelli tenniḍ-iyi-d ɣef imawalen iqburen. Tura wigi lhan-aɣ, ɣas xedmen-ten d lberrani i t-ixedmen. Ah, xlaṣ, nɛedda. La, la, mačči nɛedda. Bṣaḥ lhan ad d-kkseḍ seg-sen kra imeslayen. Le savoir, le savoir, ur d-yesɛi ara lǧensiya. Ulac. Ur d-yesɛi ara lǧensiya. Berk c'est une remarque ak-d-xedmeɣ, xaṭerc yelzem ad nessizdi. Akka. Asezdeg. Akka. Asezdeg d imussnawen am cekk, imussnawen di tesdawiyin, et d'autres chercheurs. Berk nwelleh belli les recherches anthropologiques di-sent qlil ukellex. Xaṭerc xedmeɣ fell-asent. Je suis un chercheur. Tura ɛeddan-aneɣ ɣer tis snat. Ay, wallah. Wid tura wagi, D amawal n yifessugan. Ay, ifessugan. Ifessugan, ma d-nini ǧǧet bac, xlaṣ, ati ɛedda. Atan afessug. Utlay fell-as, ih. Di teqbaylit d afessug. Afessug. Afessug, c'est le muscle. Nekkini, dagi xedmeɣ-t le muscle. Yezwar-iyi yiwen ixdem-it, Ɛli Weld Muḥend, wagi d ṭṭbib, ixdem-d yiwen n umawal, isem-is Essai d'un dictionnaire médical. Aywa. Ixdem-it di 57 i d-iffeɣ. Dɣa isemma-yas afessug. Yesɛa lḥeqq ma t-isemma akkagi. Afessug d acu-t? D aksum, ur nesɛi iɣes, ur nesɛi tassemt, d wagi, akken weḥd-s. Yeṭṭef iman-is, ur s iẓuran, s iẓuran. Iẓuran yeṭṭfen-t sya u sya. Daxel-is ur as tassemt, ur as iɣes. D win i d afessug, un muscle. Dagi nekkini deg umawal-agi, sxedmeɣ daɣen ula d awalen i yellan di, wwiɣ-d si trumit, d ṣṣeḥ tarumit i ɣriɣ la médecine s trumit i tt-qqareɣ. Tura ma d-tiniḍ d ṣṣeḥ d akka bizarre, ur tkeččem ara lmux. Amek yeɛni ad d-tiniḍ un muscle jumeau? Un muscle jumeau. Ikniw. Iken. Iken. Semmaɣ-as, xedmeɣ-as afessug iken. Neɣ semmaɣ-as, kkseɣ afessug, ǧǧiɣ iken-nni kan. Iken. Tura lukan ad d-yas wass ad nexdem amawal d amatu, d ameqqran, n tmaziɣt. Ad xedmeɣ iken, ad aruɣ iken. Tura ad aruɣ parenté, frère jumeau. Médecine, muscle jumeau. Tfehmeḍ tura akka i taruḍ. Tura deg umawal-agi, wwiɣ-d aṭas imeslayen n teqbaylit, aṭas ur ten-nessin ara, ula d nekk ur ten-ssineɣ ara, ur d-qqareɣ nekk ssneɣ-ten. Ufiɣ-ten ar Dali, ar Hugues, ar widak nekk imezwura, serseɣ-ten dagi. Aṭas imeslayen, tifidi, tifidi, c'est la lésion, d lǧerḥ. Neqqar yeffudi. Yeffudi. Dagi xedmeɣ yeffudi, le verbe-nni yeffudi. Surtout di ra di lǧerḥ ɣer uɣyul. Wannini aɣyul yeffudi. Ddebra. Neqqar ddebra, tinna. S ddarǧa qqaren ddemla. Ddemla, neɣ, S ddarǧa. Effudi. Avoir une lésion. Une lésion. Neɣ se léser le membre-nni. Effudi, afudi, tifidi. La lésion. Akka. Mačči d yiwen kan i sxedmeɣ, aṭas. Afessug-agi, aṭas n lecɣal i ixeddem. Yessala, yesrusuy, iteffeẓ, xedmeɣ-ten akk. Akka. Ad txedmeḍ aqraḥ n ufessug, la myalgie, tirqiq n ufessug, la myomalacie, ma yuɣal d arqaq, aẓqam, aẓqam-agi yella di teqbaylit. Wagi s teqbaylit, l'atrophie. Ma yebdu yettruḥu kul, s ṭṭaraf ḍḍumur. Ad yettruḥu uksum, ad yettruḥu yakk. D aẓqam n ufessug. C'est l'atrophie du muscle. Yella wanect-agi. Nekkni mačči d, wwiɣ-ten-id si teqbaylit. Tura, wigi, llan kra imeslayen dagi, akken netta, inna-k ilaq d asmuzzeɣ yakk n tsuda-nni, yeɛni s l'administration-nni. Tura dinna balak ad yili service de myologie-agi, d'odontologie, de gériatrie, de pédiatrie, ad arunt s tmaziɣt. Tura daɣen ilaq même akken i d-yewwi netta tura, Mass Farid, yewwi-d une pétition, par exemple, une demande. Ahat ad yili deg-s, ad yili deg-s une opération chirurgicale des muscles. Anwa-t lmuscle-agi, isem-is, amek i iga? Donc ad tkecmen i wawalen-agi. D wayi d l'aspect scientifique, voilà. D annect-agi. Yella asegnaf, l'hôpital Ɛin Lḥemmam qui a demandé, mesqal-nni isem-is et tout. Nessexdem d wagi nessexdem. Bac akken nufa-d les termes-nni dinna. Nessexdem-it, akka, ma d-iniḍ tura l'anatomie interne, l'anatomie externe. Taqbaylit ur ufiɣ ara amek ad d-iniɣ l'anatomie, ufiɣ kan tacellaḥt. Tacellaḥt. Tacellaḥt tagensent, externe, ttuɣ amek i s-qqaren. Tacellaḥt, awal-a ad t-nawi d zik, nettcellaḥ lexliɛ. Bac ad nessal ɣer iṭij, ɣer tfukt, bac ad yeqqar tacellaḥt. Ih. Mass Farid, ma semḥeḍ, nniɣ-ak tura, il y a des problèmes. Tura, mi nehḍer ɣef tdawsa-agi, les problèmes, les institutions, amek ara d-tiniḍ hôpital? Hôpital-agi, ayɣer? Parce que di trumit daɣen. Di trumit ur iṣeḥḥa ara. Ula di trumit ur iṣeḥḥa ara. S taɛrabt yelha. Mustacfa, d amkan yesseḥlayen. Akka, I sbiṭar, awal n sbiṭar, hôpital, hôpital, sbiṭar, nekkni yekka-d si trumit, l'hôpital, parce que hospital, mbeɛd hospitalisé, nekkni le L nerra-t d R. Ad tefkeɣ yiwen n wawal daɣen. Hospital, H O S P. Winna, ila l'accent circonflexe. Ma s-tekkseḍ tuɣal ɣer osp. Mačči op. Winna, hospital in English. D acu lmeɛna-s? Tinubga. Tinubga. Linubga. Tewwiḍ-t d inebgi. D inebgi, am hôtel, hostel-nni, d inebgi. Parce que le hôte, i s-qqaren s trumit. Le hôte, win i k-id-yerḍen. Akka. Dɣa, amek ara t-id-tiniḍ s teqbaylit? D anesǧi, balak ad yezg. D anejji. Nesɛa, neqqar amejjay, amejjay, neqqar amrir, neqqar amrir, amejjay, aḍbib, amejjay, aḍbib. Amrir. Amrir. D acu-t? Amrir d amejjay. D amejjay. Tura, kečč as-isem-in d anemrir, neɣ d anemrar, semmi-as keččini. Wigi ilaq-as aṭas n tezrawin. Tura kečč semmeḥ-iyi kan, kečč kan n wawal kan. Nekkni nettɣilit aṭas tamaziɣt. Aserdas. Aserdas-agi d acu? C'est un soldat. Ma tuɣaḍ, Dda Lmulud yewwi-t-id si tergit d uheggar. Truḥ ɣer Charles de Foucauld, dictionnaire-ines. Ad truḥeḍ SRD, la racine, xac ixdem-it s yiẓuran. Ad tafeḍ aserdas yekka-d si trumit soldati. Akka. Kksen l-L-nni, rran-t d R, yuɣal serdati, serdasi. La, llan aṭas n wawalen i yellan si tefransist, mbeɛd nwalef-ihen, nennum-iten, uɣalen ccɣel tamaziɣt. Awal-agi, tura aserdas dayen. Yuɣal Dda Lmulud ixdem aserdas militaire, yiwen d aserdasi, yiwen i yellan militaire, d argaz i yellan un soldat. Tura ad d-tekkseḍ seg-s awalen nniḍen. Ilaq ad d-tekkseḍ, ma d-tiniḍ, militarisation d aserdes. Serdes militarisé. Akka. Dayen ad yuɣal, bon, ad yelḥu di tmeslayt. Zakariya, ad d-uɣaleɣ ɣer-k. Ad smuzzeɣ, Mass Farid. Ad smuzzeɣ, yeɛni, tɣawsa n cehlit. Ayɣer, puisque ad tekkes anezgum ameqqran ay yellan iḍudd-is wegdud. Nelmed taɛrabt, nelmed tameṣrit si lmuselsalat, nelmed tafransist. Tura nesɣad i teqcicin ad lemdent taturkit si lmuselsalat. Mi yeqqim usmuzzeɣ-aya, ad mmektiɣ les années 79, kkren-d iqeddacen, ttren taɛrabt. Uniyya teɛrib lmuḥiṭ. U yenǧeḥ. Yenǧeḥ di tmurt-nneɣ, aṭas n imdanen lemden taɛrabt deg iberdan. Tura asmuzzeɣ yelha, yeḥla. Ayɣer? Xaṭerc tamaziɣt ad iruḥen ɣer lɣaci, ɣer lwacul, ɣer medden. Mačči nutni ad iruḥen ɣer tmaziɣt bac ad t-qran niɣ ad t-ḥefḍen. Asmuzzeɣ ɣer-wen, la stratégie n usmuzzeɣ di lwilayt n Tizi Uzzu, nettat tamezwarut, ag twellhen ɣer tɣawsa-agi, u truḥ ɣer iberdan bac ad tesselmed imdan. Tanemmirt, mačči d, ur yeshil ara akken akka kan, nitu awal yebder-it-id seg llina Mass Zakariya. Ma yal yiwen kan deg umkan-is. Tura nekkini, en tant que d adeblan, ad xedmeɣ asmuzzeɣ n yal taɣawsa neɣ acu. Ilaq-iyi ad muqleɣ win, le spécialiste de la traduction. Est-ce que iwulem akka neɣ akka? Xaṭer la traduction daɣen tesɛa les normes-ines, ilaq-iyi ad nciwreɣ. Umbeɛd, f ayen yeɛnan amawal, ilaq-iyi ad ciwreɣ winna le spécialiste umawal. D wamek ara officialiser le, ad k-d-bedreɣ kan akka, si zik, ma tmuqleḍ tura s ttawilat-agi-nni atraren, autant ad telḥuḍ tura, xaṭer mkul dqiqa tesɛa azal-is. Tura ur nettraǧu ara, qal voilà, tura avec le Facebook, avec kada. Donc, c'est pour ça, donc, tura même di le Facebook, ad tafeḍ, ad tkecmeḍ la page AP8 Tizi Ouzou, c'est tamaziɣt yal ass. Chaque jour que Dieu fait, donc, ad tafeḍ, amek i s-qqaren, ayen yeɛnan isallen akk useqqamu, ad ten-id-tafeḍ s tmaziɣt. Ad ten-id-tafeḍ s tutlayt tunṣibt tamaziɣt. Mbi ɣir annect-agi-nni, yella wayen nexdem, même à titre personnel, akked des institutions nniḍen, xedmeɣ akked Mass Ḥabib Allah Manṣuri, d amaswaḍ n tmaziɣt, nexdem nekk yid-s ayen yeɛnan l'appel du 1er novembre. Donc, tiɣri n umenzu n yunbir, nexdem-it-id ar tmaziɣt. Xedmeɣ, amek i s-qqaren, la traduction daɣen, la proclamation de 63, qui est un document daɣen historique daɣen. Melmi kan daɣen nexdem à la demande de la direction de la JSK, donc nexdem le maillot de la JSK, si tikkelt tamenzut, di yennayer-agi-nni iɛeddan, yura s ltifinaɣ, donc yura, alors, akked Mass Rsant niɣ mazal? Rsant, ih, rsant. Di yennayer-agi-nni, le premier match, la phase retour, rsant. Rsant, imi t-nexdem, nexdem-it akked Mass Remḍan Ɛacur, netta il a été attesté, yeɛni, par Mass Remḍan Ɛacur, qui est un lexicologue di le département n tmaziɣt. Donc, officiellement, daɣen d acu nexdem daɣen, ayen yeɛnan asmuzzeɣ, toujours n twennaḍt, yella annar-agi-nni n Tizi Uzzu amaynut, Atrar, le stade Tizi Uzzu, ara yilin melmi kan, acḥal-agi teẓriḍ, iɛeṭṭel d unaytu, ussan-agi ur ttɛeṭṭilen ara ad fetḥen, donc la direction de, bunat, isem-is le bureau d'études-nni, s'est rapproché de l'APW, donc on a fait un travail ensemble, de façon à ce que ad yili zdaxel, même di berra, c'est-à-dire ad yili écrit en tifinaɣ et en anglais, d taɛrabt, zdaxel, akk ayen yeɛnan zdaxel le stade et tout, ad yaru s teglizit, s tmaziɣt, s taɛrabt. Mbiɣir annect-agi-nni, tiɣiwanin, xaṭer ma yella nesmuzzeɣ akka dinna et tout, ilaq yal taɣiwant daɣen, donc ɣef annect-agi, il y avait une délibération i yettwaxedmen en 2014, anida Asqamu aɣerfan yefka 40 melyun n centimes i yal taɣiwant ad texdem tiplakin s tmaziɣt. Llant tiɣiwanin i ixedmen, ad sen-nini tajmilt tameqqrant. Llant tiɣiwanin anida yella leɛḍil, unaytu. Ɣef wayagi-nni, nufa-d ttawil amek ara d-nessaki, même tiyaḍ, bac akkenni ad ɛandent ar tigad i ixedmen. Ad k-d-ssitiɣ kan yiwet gar-asent, ama Draɛ Ben Xedda, tettwaxdem, tamdint n Draɛ Ben Xedda tettwaxdem, akk tiplakin-ines akk ttwaxdement s tmaziɣt. Donc wagi, ayen yeɛnan ayen nexdem zdaxel n uxxam neɣ zdaxel n ugezdu n lwilaya n Tizi Uzzu. Ayen yeɛnan nniḍen d wayen i nemɛawan. Par exemple, avec la DTP, ad tkecmeḍ Tizi Uzzu, anṣuf yes-wen, yura akkenni, s ara tqableḍ aberrani ara d-ikecmen ar Tizi Uzzu, dinna et tout. Les plaques, la route nationale numéro 12, akked la pénétrante, attan 10 kilomètres, le tronçon 10 kilomètres, donc, aql-aɣ nxeddem s tiplakin-nni s tmaziɣt. Bon, llan wigad i ixedmen, bien sûr, nxeddem-it s tifinaɣ, parce que ayɣer, autour akk, tilisa yakk ugezdu n Tizi Uzzu ad yili en tifinaɣ, mais zdaxel les communes, tiɣiwanin d unaytu ad yili s latin. Xaṭer ad netbeɛ ɛla ḥsab n wakken tella uselmed i ugdud. Qesdeɣ-d agdud, arrac yeqqaren actuellement s tlatinit i qqaren ar ɣur-neɣ. Mbiɣir ma nuder-d daɣen la collaboration i nxeddem, alors il y a 17 les APC i d-iruḥen nexdem-asen, c'est tout, 13 les administrations, ama d la forêt, ama d l'éducation, ama d la santé, donc ttruḥun-d, on fait l'amazighisation de tout ce qui est, ama d l'administration, ama d les imprimeries, les éditions, nesɛa daɣen les entreprises et les différentes associations. Donc, annect-agi yakk et tout. D ayen, yeɛni asmuzzeɣ yelḥu. Yeɛni yuɣal d annar n usmuzzeɣ. Agezdu n Tizi Uzzu yella d amedya, yella d amezwaru i ixedmen, melmi kan imi nemlal di temlilit n Adrar, i texdem usqamu aɣerfan, asqamu unnig n Timmuzɣa. Nemlal-d dinna anida i d-iban d tiremt tamenzut i yellan ɣef uswir aɣelnaw, dinna i d-nufa même le contact avec 13 wilayat, 13 lwilayat, tura actuellement aql-aɣ nettemɛamal yid-sent sur internet, dinna et tout, ɣef wayen yeɛnan asmuzzeɣ, ama tiplakin deg iberdan, ama d asmuzzeɣ n tedbelt, ad sitiɣ ama d Tinduf, ama d Tbessa, ama Um Lebwaqi, Cclef, Mestɣanem, Tlemsan, tigad-agi yakk, nesɛa des contacts yid-sen anida, même d tiɣiwanin, nesɛa des contacts yid-sen anida. Tettren tessiwen, oui, ssawalen. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ. Werɛad asmuzzeɣ d annar yerẓem. Zakariya. Zakariya, xtir-aneɣ-d wis tlata. Axaṭer tura yelzem ad ɛeddan kul wid-in iɛeddan niɣ mazal, wa n teɣmas. Ur iɛedda ara. Xlaṣ. Nutlay-aneɣ-d tura ɣef teɣmas. Xlaṣ, nekk ssenɛet netta, Mehdi debber rasu. Yessen ma d ssenɛet. Tura nutlay ɣef wa n teɣmas. Ayɣer wa n teɣmas? Ih. Ruḥ, Zakariya, utlay berk, ih. Di tazwara, tamaziɣt-agi ur nezmir ara, akken i d-iḥekku, akken i d-iqqar Mass Farid. Bṣeḥ xedmen-aɣ-d tiɣmas, yeɛni semman-aɣ-d tiɣmest, tisert, tuyelt, mayriwt. Ad nuɣal kan ɣur-s kan, tura ad uɣaleɣ ɣur-s. Mi d-yenna ɣef usmuzzeɣ n tedbelt neɣ n twennaḍt-agi, neɣ n tmurt yakk. Nekkni nesɛa yiwen n wugur di tmaziɣt-agi. Ilaq ad d-naf yakk imeslayen i yellan. Tura ur tessneḍ ara amek ad d-tiniḍ l'académie, ur tessneḍ ara amek ad d-tiniḍ l'usine, ur tessneḍ ara amek ad d-tiniḍ service, par exemple, hein. Llan ɣer teɣmas, a Zakariya. Tuɣmas, tuɣmas. Aywa. Wagi, nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ imawalen uzzigen, c'est-à-dire les lexiques spécialisés. Aywa. Wagi n tuɣmas, am widak i t-izwaren. Yeshel, yelha, uma daɣen tuɣmas llant. Llant, d ayen i yellan di tmaziɣt, d ayen i yellan di teqbaylit i d-ddmeɣ. Llan kra n wawalen ur ten-giɣ ara. Ahat balak heddren-ten di Bgayet, heddren-ten di kra n temnaḍin n Tizi Uzzu, ur ten-ssineɣ ara. Meɛna widak i yellan di teqbaylit, serseɣ-ten. Tutlay f tmaziɣt, mačči f teqbaylit. Di tmaziɣt, udreɣ-d ismawen n tuɣmas di tmaziɣt. Dagi ɣur-i, ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ kra imedyaten. Tura aẓar. Aẓar n tuɣmest d ɣmes, ɣa akked ma akked ssa. Ur neẓri ansi d-ikka wawal-agi. Di teqbaylit qqaren-d iɣmes fell-as. Iɣmes fell-as, yeɛni yeṭṭef-it. Yeṭṭef-it-id, bṣeḥ s waccaren-is. S waccaren. Ur neẓri ayɣer ahat semman s tuɣmest imi tenta, tenta daxel n yiɣes. Tɣas. Deg yiɣes. Deg yiɣes. Voilà. Tɣas deg yiɣes, semman-as tiɣmest. Akkagi. Ala Tuareg kan i yeqqaren timɣest. Timɣest. Akked tiɣmas. Nitni kan i yeqqaren akka. Wiyaḍ akk qqaren timɣas. Neɣ tiɣmest, neɣ tuɣmest. Ma wagi qqaren-as une racine pan-berbère. C'est-à-dire d akmaziɣ. C'est-à-dire ssexdamen-t akk Imaziɣen. Meɛna, illa tuɣmas sɛant ismawen-nsen, di tutlayin-agi, di tantaliwin-agi, ɛla ḥsab talɣa-ines, amek i tga, i wacu tt-ssexdamen tuɣmest-agi, acu txeddem tuɣmest-agi. Nesɛa imeslayen, ma d-tiniḍ leɛlac, leɛlac, taɛrict. Wagi i warrac imecṭaḥ. Qqaren ɣef tuɣmas kan akka. Neɣ tuɣmest tamecṭuḥt, taɛrict. Wagi qqar aɛiniḍ, aɛiniḍ, tuɣmest i d-imɣin ɣef tayeḍ. Aɛiniḍ, akka. Neqqar anfur, mi ad d-ffɣent akka tuɣmas. Neqqar daɣen aberray. Aberray, c'est la molaire, la prémolaire. Di trumit, d problème trumit-agi, c'est la molaire, c'est prémolaire. Bṣeḥ c'est la postmolaire. Akka. Donc, ur sɛin ara ismawen-nsen. Nekkni nesɛa isem. Amek ad neqqar di taɛrabt ḍerset leɛqel, amek as-tenniḍ? Tisert? Leɛqel. Tuɣmest n leɛqel i sxedmeɣ nekkini. Bṣeḥ tisirt. Tisirt, tuɣmest n leɛqel, tisyar. Ṭawaḥin-nni. Akka. Tisert. Tuɣmest n leɛqel i tt-xedmeɣ dagi. Akka i tt-ssneɣ. Amek i tt-ssnen? Akka i tt-ssneɣ nekkini. Ɣer-neɣ acal leḥcic, neqqar-as tiɣmas n temɣart. U yella ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel tuɣmest n temɣarin. Yella ɣur-neɣ tuɣmest n temɣarin, dents de la vieille pissentit. Pissentit. Akka i s-qqaren s trumit. Aṭas n wawalen i yellan, icik, icik tuɣmest ma terreẓ daxel. Qqaren-as ijjer, qqaren-as ticcert, qqaren-as tickert. Twalaḍ? Ismawen-agi aṭas i yellan, yella udergis, d wagi d aksum n tuɣmas, wagi d Xerraṭa akked Ticci qqaren-t. Qqaren-as aderyis. Adergis, bṣeḥ ɣur-sen di Bgayet. Nekkni qqaren-as aksum n tuɣmas, aksum n wuglan. Neqqar daɣen, llan daɣen aseḍsu, c'est la denture de devant. Lmeḍḥak. Ay, qqar-as taɛrabt ḍawaḥi. Mais akka i s-qqaren, ma d-illan di tutlayin nniḍen, qqaren ifiggi, ifiggi, partie de la mâchoire supérieure. Ma tebɣiḍ, la ifeɣmasen. Ifeɣmasen-agi, c'est les incisives saillants. Afermac taɛrabt neɣ tamaziɣt? Afermac yewwi-d Rebbi tamaziɣt. Yeffer ammac wagi. Ammac-agi d wagi. Parce que ma ur ad ikkes tiɣmas kull, mamek as-nini? Ad yuɣal bla tiɣmas. D afermac. D afermac. Arǧu. Afermac, wagi mačči s taɛrabt. Afermac ɣer seqli n teɣmas. Afermac mačči s taɛrabt. Ayɣer? Afermac ur d-yesqeddac tutlayt, puisque xuṣṣent, yesɛa lexṣaṣ n teɣmas. Hder ad d-yini ssaw, ad d-yini zzaw, ad d-yini fa. Ad ikkes tiɣmas kull. Ayɣer qqaren-as afermac-agi, afermac tamaziɣt, ayɣer? Yeffer yimi-s. Wagi yufan les lèvres, cenfirin-is, ayɣer? Ma tessineḍ i uqcic mmaḥ-iyi neɣ mmac-iyi, ad kem-mmaceɣ. S tuɣmas, akka, ma tessudneḍ, ad tessudneḍ aqcic amecṭuḥ, ad kem-mmaceɣ. S wigi. Qqaren-as afermac, ifer. Parce que ma as-ɣlint tuɣmas, ad innejmaɛ yakk yimi-s. Ma yuɣ ara akka ad innejmaɛ akk ar daxel. Nniɣ-ak aṭas n wawalen i yellan. Umbeɛd la fonction n teɣmas, wid mi yeffeẓ, yeffeẓ. Voilà, tuffẓa, tuffẓa, yeffeẓ. Ma yeffeẓ akken, ih, tuɣmas. Tigi, tisyar-agi, ma teffẓeḍ tisyar, gezzment akk, ngezzem-itent s wuglan, nettkemmil-asent. Teffeẓ s tisar. Voilà, akkagi. Voilà, illa ufanqac, afanqac incisif saillant daɣen, d afanqac s teqbaylit. Wagi Ɛumar Kerǧa i t-id-yennan. Llan aṭas n wawalen nniḍen, llan même ula d Tuareg qqaren isin, isin, isin-agi s taɛrabt. Yewwi-d Rebbi, mačči d tamaziɣt, yekka-d balak si les langues sémitiques, parce que taɣet dagi ɣur-i, xedmeɣ-as un renvoi, le terme touareg de la racine sen-agi, les termes touareg sont probablement tirés de la racine sémitique sen ou cen. Yani, cen, de laquelle dérivent les mots suivants qui portent le sens de dent, sin en arabe, shin hébreu, shinna araméen, shinna syriaque, sin amharique, shinna assyrien. Yettemcabi ar taɛrabt. Ur cukkeɣ ara sɛant ɣur-neɣ. Les dentistes ad afen iman-nsen ma tusa-d yiwet, ixs ad ikkes tuyelt, nniɣ daɣen tella yiwet n lḥaǧa. Tisert, ur d-issin ara taɛrabt, ad s-yini dentiste kkes-ay tisert. Yeɛni ur s-ittekkes ca tuyelt. Aywa, akkagi. Daɣen, illa daɣen, acu i rriɣ dagi, llan imeslayen n teqbaylit, ma d-tiniḍ iɣussu. Iɣussu, yeɛni iceqqeq. Avoir une fêlure, subir, voilà. Nekkini ddmeɣ-d tuɣmest, tura ayen ay aɣen akk tuɣmest yella. Tuɣmest yerkan, tuɣmest yessewwen, tuɣmest iɣussan, tuɣmest yeflan. Xedmeɣ-ten-id akk dagi. Tefla, tefreq. Tefla, un trou, troué. Tina iɣussan, elle est fêlue, fêlée. Tceqqeq. Xaṭerc tefla yella wawal di tmaziɣt, di ra nefreq tɣawsa f tɣawsa, wa nini tefla. Yeffel, di teqbaylit yella yeffel. Ad d-iban si mebɛid. Yeffel akin i tiɣilt. Ad d-tiniḍ yeffel, iruḥ. Akka. Llan aṭas n wawalen, azerg, azerg, la molaire. Azerg. Wigi ɣur-sen Lmerruk i t-ssexdamen. De toute façon, aṭas, illa waẓar n tuɣmas, neqqar ciku-yagi s teqbaylit, aẓar n tuɣmas, mačči kan la racine de la dent, mais aẓar n tuɣmas, ma d-tekkseḍ ayen i d-igran d win akken, qqaren-as ijjer. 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 Ijjer, ih, d ijjer. Akka. L'essentiel, zik Imaziɣen, zik di ra ad kksen tiɣmest, ččuččen-t i yiṭij, i tfukt. Akken as-d-yenna ad d-yefk yiwet nniḍen. Neɣ ṭṭeggiren-tt akka. Wass-nni fkiɣ-ak tiɣmest n weɣyul. Nekkini dagi, deg umawal-agi, ur bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ français, amaziɣ, kabyle, akka. Ayɣer bɣiɣ ad t-id-rreɣ s uẓar, axac d aẓar. Nekkni s iẓuran i tleḥḥu tmeslayt-nneɣ. Aẓar, ma ad ddmeɣ akk isuddimen. Tura ta tuɣmest, acu yellan deg-s? Ad tafeḍ afenɣar, afeɣmas. Atan ma tebɣiḍ ad terreḍ afeɣmas-nni ar tuɣmest, err-it. Ɣmes. Afeɣmas, tuɣmest, ifeɣmasen, akka, afenɣar. Daɣen yella yiwet n lḥaǧa qqaren-as la métathèse. Qqaren-as s taɛrabt lqelb lmakani. La métathèse-agi, ma tettiḍ awal ad tettiḍ afenɣar, aɣenfar. Kif kif, d yiwen lmeɛna, ma d-yeffeɣ akken i tuɣmas-nni. Dagi, ma ssegraɣ-as amatar, amatar, deux index, sin imataren, yiwen n wawalen n teqbaylit, yiwen s wawalen n trumit. Daɣen rniɣ-as. Safi, index, qqaren-as amatar. Amatar, ih, un index, amatar, voilà, akka. Maɛlic, mbeɛd ad d-nwelli. Semmeḥ-iyi kan. Rǧu, rǧu, rǧu. Rǧu, xaṭer kul ddurt ad ɣ-tesɛa lektab. Mass Farid, tura, tamaziɣt teffeɣ si daxel, si jaj, ɣer berra. Xaṭer Ilibiyen qqaren jaj, di Ɣerdaya qqaren jaj, daxel. Nekkes, yeɛni, tiwdi. Tiwdi, xaṭer aṭas n medden ggden amek ad yerwi wallaɣ-nsen di ra ad afen tlata n tɣawsiwin, u terniḍ teqqareḍ l'anglais, tessekcmem-t tura di tɣawsiwin wayeḍ. Amek tettwalid lxedmet-nnun di ra truḥ inurar, as-niniɣ inurar n tmuzɣa? Est-ce que yella l'écho? l'écho sɣer medden, yeɛni wɛan-d fell-awen u nnan-awen yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f wacu txeddmem, nniɣ-am amek atenni d cekk ɣer-wen day des fautes di tafat n usirem, u aṭas n tikwal nexs ad nqedd, nexs ad nseggem, werɛad ur nesɛi ara ttawil. Ur nesɛi ara ttawil. Kenwi tufim tameẓẓuɣt tesɣa di lxedmet-nwen? Nufa-d yal, ama d inefrayen, ama d les élus, ama d ideblan, d widak akk i ixeddmen akk dinna, ḥaca win ak-yinin d lḥaǧa lɛali, axaṭer d tamsalt n nnif, d tamsalt n tumast-nneɣ, tfehmeḍ? Axaṭer d tamsalt n timmuɣnest n ṣṣeḥ, mačči d awal, d awal nerra-t-id deg wannar, d tamaziɣt n tilawt. Ad d-fkeɣ kan yiwen umedya. Zman, isem-is, asarag aneggaru, Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-d yiwen wawal, yeɛǧeb-iyi mliḥ, yenna-ak, concernant la revendication identitaire, yenna-ak, sa folklorisation va la stériliser et sa normalisation va la ghettoiser. Ad d-fkeɣ kan yiwen umedya, atan Zakaria. Hata, c'est un chercheur, yexdem différents lexiques, cinq lexiques d unaytu. Ur iɛac ara di tmurt n Leqbayel. Laṣel-is n At Wasif n tmurt n Leqbayel. Ilul di Lemdeyya. Yegmed di Lemdeyya. Yekker-d di Lemdeyya. Yekker-d dans une région arabophone d unaytu. Mais d tamsalt imawlan. D tamsalt n leḥmala n tutlayt. Hatan ass-agini, amahil-ines mačči d annect-agi. Amahil-ines ixeddem di tmehla n teɣdemt, neɣ ala? Di tmehla n teɣdemt. Yeɛni le palais de justice i ixeddem d unaytu. Maca yesɛa si lǧihaz, yettak-as lweqt akter i wayen yebɣa. C'est plus scientifique, c'est plus pratique. C'est plus scientifique, c'est plus pratique. Wigi azerfan, walaɣ ayen yexdem, iɛawen-aɣ mliḥ deg wayen i nxeddem. Ad farṣeɣ kan tagnit bac ad d-iniɣ, wagi d ayen yellan yettwaxdam. Tura, ayen nessaram ad t-nexdem ar zdat, yeɛni d isenfaren i nesɛa ɣer zdat. Ad nettwali ussan-agi-ni, yella sous l'égide de l'UNESCO, yella la meilleure lettre, neɣ le meilleur courrier ara yaru uqcic i umeddakel-is d unaytu. Donc, nxemmem ɣef annect-agi. Il est question ad nejmeɛ tous les facteurs de la wilaya de Tizi Ouzou. Les 167 facteurs i yellan ṭṭfen les courriers, les différents postes de Tizi Ouzou, on va leur faire, amek, on va les former dans un sens, ne serait-ce qu'une ou deux journées d'études, bac akken ma yesɛa le courrier, amek ara t-id-iɣer, au moins ad isenṭeq s tmaziɣt. Tella daɣen tayeḍnin di le village qui est très connu, deg win Zemmur Umeryem dernièrement, le village le plus propre, ikcem-d daɣen asmuzzeɣ n taddart, donc taddart ass-agini, ilaq daɣen ama d tiplakin zdaxel n taddart, ama d ismawen et tout, ilaq ad ilin s tmaziɣt. Donc tesɛa les points-ines di les paramètres d'évaluation du concours récemment modifié, et tout. Nesɛa daɣen, d acu nessewjad daɣen? Nessewjad i tɣiwanin-agi-ni, ur mazal ur xdimen ara ɣef wayen yeɛnan tiplakin-agi, qu'on a financé s la POI en raison de 40 millions de centimes yal taɣiwant. Amek nexdem-d yiwet n temsizzelt, un concours de la meilleure, la commune la meilleure active dans le domaine n tmaziɣt. N tmaziɣt. Ama d asexdem di tedbelt, les différents services, ama d asexdem tiplakin akka n tudrin, d unaytu. Annect-agi-ni ara yili di yennayer i d-iteddun, yennayer 2970, anida ara yili même, c'est une année un peu spéciale parce que ça sera, ad yili umuli wis 40 n tefsut imaziɣen, c'est le 40e anniversaire du printemps amazigh. Donc leqdic-agi ad yili di yennayer d-iteddun, mebla ma nettu daɣen, nexdem littiṣal gar-aɣ d Mass Ḥarec, Mass Professeur Ḥarec Muḥend Lhadi, d yiwen deg imeqqranen deg umezruy, yiwen i tesɛa Lezzayer, d winna kan i yellan d amusnaw ameqqran deg umezruy, spécialité-ines l'antiquité d aɣburi. Anɛam. Donc neṭṭef, on a contacté Mass Ḥarec, dans un sens, ad iruḥ ar Tizi Uzzu pour une journée d'études, anida ara nexdem, ad ɣ-d-yawi tteswira, tin iqerben mliḥ i Cacnaq, anida ara nexdem asebdad, yeɛni la statue de Cacnaq. Wala Cacnaq yellan ɣur-k dinna, tin yellan sur internet. Donc, mais on préfère mieux ad neǧǧ mkul ḥaǧa, ad tt-neǧǧ kan i win teɛna temsalt. Tagi, tin yellan di l'internet, walakin mettif ad neǧǧ kan i win teɛna temsalt. Imusnawen. Imusnawen, neǧǧ imusnawen, d netta ara, netta i yeẓran, les sculpteurs weǧden, donc ruḥen di sin yid-sen, llan weǧden actuellement, donc aql-aɣ nessewǧad i tagi, donc d wagi i nezmer ad d-nini la meilleure façon i s ara nesfugel le 40e anniversaire, et yennayer, bien sûr, i d-iteddun. Ad d-uɣaleɣ ɣer Farid, wis tlata, Zakariya. Wagi d iɣsan s teqbaylit. Fkan ɣef fell-as, wagi d amezwaru akk tikti, fkan ɣef fell-as tikti. Wagi d amezwaru akk i xedmeɣ. Acu yellan di jaj? Acu yellan daxel? Wagi d ismawen n yiɣsan. Iɣsan. Rniɣ cwiṭ n yifessugan. Wagi akk i d amezwaru i xedmeɣ. Aywa. Ur sɛiɣ ara l'expérience. Maɛlic. Xedmeɣ-t ass-nni, ur sɛiɣ ara akk l'expérience. D acu, ssneɣ cwiṭ akkagi, xedmeɣ-t-id taqbaylit, taṛumit, taṛumit, taqbaylit. Xedmeɣ cwiṭ deg yismawen n yiɣsan s tmaziɣt, d targit, tacawit, ticelḥit. Ssegraɣ-as amawal-nni. Atah dagi, ssegraɣ-as amawal. Efk-aneɣ-d des exemples. Ad fkeɣ des exemples, bien sûr. Matalan, glossaire du vocabulaire berbère commun de l'ostéologie. Wagi wwiɣ-t-id sɣur udlis Muḥend Akli Ḥaddad Uflas, yerḥem, Dictionnaire des racines berbères communes. Ha-t-an, tura ad d-fkeɣ. Nekni neqqar-d, arǧu ad d-fkeɣ amedya. Neqqar illa aduf, aduf-agi d daxel n iɣes, jaj n iɣes. Aduf, idufen, moelle, os à moelle. Par extension, longueur entre le coude et l'articulation. Yani s yarda. Aduf ittas-d jaj daxel n iɣes. Taduft, phalange, tigi. Timeẓyanin. Tigi, di phalange-agi. Sulamiyat. Sulama. Aduf, idufen, moelle. Adif, adifen, moelle. Maroc central. Accaren ssers-d seg iɣessan? Ala, mačči d iɣessan. Mačči d accaren. Mačči d iɣes. Ur ẓriɣ ara d acu-tt. Tuɣmas mačči d iɣes. Tuɣmas mačči d iɣes. Mačči d iɣes. Iɣes weḥd-s, accaren mačči d iɣes. Lukan d iɣes, ala ur ttruẓun ara. Ad t-id-tekkseḍ kan, mačči am yiɣes, iɣes zemreɣ ad Ok, arni-aneɣ aneggaru, xaṭer akud arǧu, semmeḥ-iyi. Zman-aɣ akud. Dagi, iɣsan-agi, wwiɣ-d kan ayen i yellan s teqbaylit. Aneggaru, d amawal n waṭṭanen, xedmeɣ-t par rubrique, s tɣula, c'est-à-dire par thème. Wagi, dictionnaire des maladies, wagi. Des maladies, pathologie, akka, des maladies. Wagi, ma ad d-tiniḍ aṭṭanen n ujgu n uɛrur. Ayen i yeɛnan akk aṭṭanen i yettḥazen ajgu n uɛrur, la colonne vertébrale. Ma ad d-tiniḍ aṭṭanen yakk ayen i xedmeɣ akk, ayen i ibeddun akk s aṭṭan, daɣen dagi, maladie de la main, aṭṭanen n ufus, deg-s aruẓi, deg-s wejjir, deg-s aṭas imeslayen. Amputation du doigt, ma ad tekkseḍ, semmiɣ-as dagi anegzum n uḍad. Akka. Igzem. Yani mkul ḥaǧa fkiɣ-as, xedmeɣ-as, grosso modo, c'est l'anatomie. C'est l'anatomie. Wagi, grosso modo, c'est l'anatomie. Wagi la pathologie de l'anatomie. Mačči d le diagnostic des maladies. Mačči d les symptômes. C'est l'anatomie et la pathologie. L'anatomie, tacellaḥt-agi. D acu yellan deg-s? Ad tsemmiḍ kan ccɣel-nni, les membres-agi, kul yiwen s yisem-is. La pathologie, d lehlak kan i tt-ittaɣen. Ad. Tura, yella yiwet n lḥaǧa daɣen, nekk imi xedmeɣ annect-agi, xedmeɣ-t kan s wayen i yellan di teqbaylit. Ur d-wwiɣ ara ajdid. Ur xdimeɣ ara la néologie. Axaṭer la néologie mačči d ayen isehlen ad s-txedmeḍ. Daɣen, nekk ur ttxemmimeɣ ara s trumit, neɣ s taɛrabt ilaq ad tt-id-awiɣ am tina. Tura ma d-tiniḍ l'ostéologie, Meqqran Cemmim, Meqqran Cemmim i yisem-is, ixdem-as tusniɣes. Tusnɣes. Tusnɣes. Yani, la science de l'os. Ma yella yenna tusɣnes. Tusɣnes. Ɣer Twareg ɣer-sen tisɣnest. D ayen nniḍen. D als. D ayen nniḍen. Tura, l'essentiel, cekk herẓmed tmasext, tagurt n tmussni, u tessilid tamussni s tikti tameqqrant, ayen yeɛnan tameddurt n yal ass, ayen yeɛnan medden. Medden, ma yella d aṭan, ma yella d acellaḥ, ma yella tiɣawsiwin, yeɛni, cekk, keččini, celleḥ d hmaziɣt. Yeɛni, hmaziɣt, qeddet. Ɣadi nani aqeddid aksum, qeddet, twellid ɣer iẓuran. Anṣuf is-k tikkelt wayeḍ, aknuc akud iɛerrem, lfurzt iden l'ustad Rabia, bac aɣ-d-yuc, yeɛni, Deg wawal aneggaru, amek tettwalam lxedmet-nwen? Est-ce que tesɛam lexṣaṣ? Est-ce que tufim abrid yenjer? Amek tettwalam s usirem d ameqqran bac ad tilim kenwi tamtilt tamezwarut di tmurt n Dzayer ag nejren abrid n tmuzɣa deg inurar? Tanemmirt. Uqbel annect-agi kan, ad farṣeɣ kan tagnit bac ad d-iniɣ deg gar isenfaren-nni, nniɣ-ak yella amawal n tedbelt i nessewjad bac akken ad d-nemlil akk, uqbel bac ad nɛiwen yis tiɣiwanin akken ɣef usmuzzeɣ ad yili unifié, ad yili am akken yettwaweḥd akk gar D aweḥdi qqaren Bni Mẓar, d aweḥdi. Yella usenfar nniḍen ara iɛawnen même ɣef uswir aɣelnaw, tasuqilt taɣawalt, yettma tina simultanée, yettma, par exemple, ad d-ihedder yiwen di l'APW, par exemple, ad d-ihedder, que ça soit s teqbaylit, keččini arabophone ur tefhimeḍ ara, donc, tarǧama lfawriya. Winna, avec un studio dinna di Tizi Ouzou, nous allons faire, ncallah, l'expérience. Pourquoi pas, tagi ad telhu, opérationnel. Même ɣef uswir aɣelnaw di l'APN, ad tfaydi mliḥ, tagini, ma yella nessaweḍ nexdem-itt. Donc, wigi, imi d-tenniḍ awal n taggara, ayen akka i d-udreɣ i tu, nufa-d, ur d-nufi ara iɛekkuren neɣ acu, nufa-d au contraire, nufa-d ḥaca win afus n lemɛawna, ama ɣer tmetti, ama d ayen, xaṭer nniɣ-ak d tamsalt n nnif. N tumast. N tumast, tamsalt n tumast. Fa annect-agi, zemreɣ ad d-iniɣ s wayen akka i nexdem, s wayen i nessewjad daɣen ad t-nexdem, s lemɛawna akk n wigad-agi d-udreɣ akka, d inefrayen akk, les élus de l'APW de Tizi Ouzou, d wigad akk yellan dinna qeddcen yid-neɣ dinna et tout. Am akka d-tenniḍ, Tizi Ouzou d amedya, d aɣerbaz n timmuɣnest, d aɣerbaz usexdem n tmaziɣt, xas akken ur yelli ara usaḍuf, neɣ ala usaḍuf, la loi organique ur tkemmil ara, axaṭer ulac, ma nwali la loi organique, ilaq la loi d'orientation scolaire ilaq ad tbeddel, bac ad éviter les problèmes-agi di Ǧiǧel, uɣaran ara neɣ acu, la loi de la magistrature ad tbeddel, ilaq la loi concernant le code de wilaya, d win i yella les délibérations article 57, donc à travers une loi organique, yeɛni n ṣṣeḥ ad tili n ṣṣeḥ et tout, ad beddlent akk tigad-agi-ni ɣef uzekka n tmaziɣt. Ad fakeɣ awal s lsas n yiḍelli d leqdic n wass-a. Qqaren-ak ad nebnu azekka bac ur ɣ-ittuɣal ara d aẓekka. Ad fakeɣ kan awal s yiwen wawal i d-yenna Si Lḥusin Ayt Ḥmed, d yiwen umedya, d yiwen uzamul, d yiwen, t-yerḥem Rebbi, ig Rebbi ɣsan-is i lǧennet, yenna-ak: "Lemxeyyer deg-wen d win ad d-yawin taẓrut ara tt-id-yernun ar teẓra, ar yiẓra yettwabnan, wa d-yernu, mačči ad yessenɣes, wa ɣ-iwefeq Rebbi." Tanemmirt-nnek, Mass Farid Rabia, tanemmirt i Mass Zakariya. Tanemmirt i kenwi i yellan tḍefrem Timmuzɣa di tafat n usirem, asirem d ameqqran. Aẓrut-nni teẓrut bac ad nebna tamurt, wa nili nettedder di-s ixfawen-nneɣ ɣer ujenna, ad nemlum am tḥebba n termunt, ɣimet id-neɣ, am iɛeqqayen n termunt, ɣimet id-neɣ di tafat n usirem, ɣer temlilit di 15 n wussan. Tanemmirt-nwen i kenwi.